I now officially declare the Cacao Festival 2025 Inter-Barangay Basketball League open. Kagiddan ti pa nagkasangay ni Congressman J.B. Bernos, opisyalin analukatan ti Cacao Festival 2025 iti ili ti Bukay. Ti panakadda ti Cacao Festival 2025 iti ili, manipod ti dotaw en asaan da a panagpiesta, gagemda amay tag-ay ti produkto da a kakao. Ken iti may isang nang kapanunutan na iso ti pa nang i-promote mi iti kakao industry mi ditoy Bukay. So nga dakkel nga pakabigbigan iti ili mi nga Bukay no mapapintas mi iti kakao industry ditoy. May sa kadagiti highlight ti piyesta, ti Inter-Barangay Basketball Tournament, nga opisyal met lang anang rugin ita nga aldaw. Most desired to win. This competition is also very timely. Gapot makapili kami pa yan ti players tayon for the upcoming CONCACAF 2025 this December. No, adagririri automatically ejected from the game and cannot play for the rest of the league. So, lalaingan nyo, hang kayong agririri kumawan. Can play hard, play fair, enjoyin nyo lang, and good luck kanyayo amin. Partisiparan ti 20 ket maysa a barangay ken maysa a grupo ti National Agency ken LGU ti basketball tournament. Nagbalinmeten a paset ken kaugalyan ti basketball tournament ti presentasyon ti Muse kada barangay. Mabigbig ti Bukay a basketball enthusiast. Rason a nakaragsakan ti SK Federation ti panakay subli ti Inter-Barangay Basketball Tournament iti ili. Iyan anticipate mi talaga ti basketball dito nga piyesta kan amo tay nga ti taga Bukay ket basketball enthusiast so nga naragsak kami unay nga adaman basketball po kan adaman fiestan in general po. Sakbay ang naglepas ti programa nang isagot ti LGU Bukay, pakairamanan dagiti bisita as sanggunyang panlalawigan members, ti nabara a panagkablao da, iti panagkasangay ni Congressman J.B. Bernos. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Jessica Boreta, Balitang Solid North.